Kubwerano Leston Muli sanatopita patali yayi wangovomereza kunena kuti kanthawi kochepa komweka mu boma la Nyuwani bizinesi kuyenda bwino koopsa kuposa ndekuti boma lija lakale tikukambatu ndekuti MCP ndi DPP akunena kuti boma lomwe lotsogozedwa ndi DPP zinthu zikuyendamo bizinesi ndi zoti ili bo kwambiri kumadabwabe kuti izinso amayankhula kuti ayi kunali chaku Blantyre koma tifotokoze motere kunena kuti lero litu kampani ya Muli Brothers inakoza mapemphero ku Chigumula ku Blantyre ku headquarters ya kampani kumene akuti mapemphero cholinga chake kunali kuthokoza Mulungu chifukwa cha mmeneno zonse zayendera mu 2025 komanso ndekuti kumupemphabe kuti atsegule makomo ochuluka kwambiri mu chaka chinochi cha 2026 a kampani imeneyi. Ndanayitanatu azibusa kumene kuja kunali ndithu kuthyapa chani mapemphero kuyimba nyimbo fika pa ntono tokhe atayankhula ndipo inuyo ngati eni ake a kampani muli ndi mawu mena mafotokoza kuti ndofuna ndikambe pano moona mtima kunena kuti muulamuliro wa Nyuwani mmene boma la Nyuwani langolowa chonchi kanthawi komweka bizinesi kuyenda bwino kwambiri kuposa mmene zimakhalira ndithu nthawi ija ndekuti ya ulamuliro wa Malawi Congress Party. Zezo ndeti ngakhale pasi ndikumatsimikiza kuti bizinesi ikuyenda bwino makamaka kumbali ya ifeyo a Muli Brothers ayi boma ali ndekuti zili pabwino. Makamba zoti yayi bwanji ulamuliro mufananiza wati yayi ulamuliro wapita uja akuti muzaka zapitazo akhala kumana ndi zokhoma osati masewera makamaka kampani imene akhala kumana ndi zokhoma zoti zinazo mpaka umatengedwa ku khoti ayi mubweze ndalama chani zambirimbiri zomwe zimapangitsa kuti kampani cheziro apasi koma papa zione kuti yambano kukwezeka tsopano kukwera ndithu kumapita pamwamba zabwinobwino ndi mmene bizinesi ikuyendera. Zimenezo ndi zimene akukamba kumadababe kunena kuti kodi akukambanso zita akuti mulamuliro umene uja zinali zovuta. Number 1 tikhoza kutsimikizana kuti mulamuliro umene uja mabizinesi ambiri anapeza kuti anatsekedwa. Mwachitsanzo ngati inayi kodi inali Food Lovers Market ija ku Lilongwe ngati munayitsatira bwinobwino Food Lovers Market mpaka anayitseka. Kungopereka example ichi chinali chishopu chachikulu kwambiri mmene mapezeka ndithu zinthu zosiyanasiyana makabichi chani alima maraka alima zinthu zawo amakasiya kumeneko iwo ajenda kumagulisira zambiri kwambiri zokhuza ndi zakudya zipezeka anayitseka ndithu shopu ija kuti tapetafika apa tivomereze zativuta fwande kampani kuti iyende ipite pasogolo ikufunikira forex ndi mmene zachoma zikuyendera forex kulibe tikuvutika kwambiri ndi tikungopanga malosi basi tingoyitseka kupatu kusiyana nkono kuti yani tichite kufika pa bankrupt chinthu chijana peze kuti anachitseka zosakhala bwino ndi mmene zinkayendera. Ene munkaonanso lo amene anali ndi mabizinesi ting'ono akaunjika chani munaonanso paka mavenda aja anafika pokamenya mademo ja sizinkayenda bwino mabizinesi ambiri amangolowa pasi. Now awa a Muli Brothers ndizonena kuti anatengedwa ku khoti nthawi ina yake zimachitika kumeneko zinali zonena kuti akuti amafunikira akabweze ndalama zimene anadya kaya mabiliyoni angati kaya amenewo na amataka zaika ma interest rate kuchoka nthawi imeneyo famu nalikhala ngati cha mu 2010 11 12 13 I think nthawi imeneyoyo ndakuti ndalamazo anadya zinali zaboma and amene azibweze fo anazidya ngati mwakuba ndekuzibwezako fa nthawi imene ali kaya 3 billion koma ukamenya ma interest rate uzamenya ma calculation onse ndekuti makagwera kaya 30 chakuti billion yonera abweze chinachitika ndizana chomwe chinachitika ndichonena kuti nthawi imeneyo munali mulamuliro wa bingu ndi zinthu zitayamba kuvuta choncho anthu anakapanga mademo ende mukakumbukira mademo amene aja kunayinde kuti kuphwanya chipiku kunali kuphwanya ndekuti mashopo osiyanasiyana kunali kutenga katundu mmene muja masobo chani sugar ndipo kaphwanya padza fanzi nakaphwanyaso ndekuti mashopo a uyuyu a Muli Brothers nde fero anasisidwa mashopo ose aja iwo aja Muli Brothers anapita ndekuti akasuma ku court nthawi imeneyo ndipo boma linapeza kuti linakakamizika kuti lipereke ndalama za mashopo ose aja mabizinesi amene aja ndipo anapanga compensatory kuwapasa ndalama kaya zikakwana 3 billion chakuti ma digital ngati tikulakwesa koma it's around ndalama zimenezo nde kuzafika ndekuti mu inayi I think inali last year imeneyo ndi pamene kunazapezeka zono
kunabwera ndi kuti athabo chaka kanjinenda ndi timu ina imene inkayang'ana za malamulo mboma kunayamba ukaonika zimene zinachitika kuti yayi zezi zabodza kuti zinthu ziya zinaphwanyidwa anampasa ndalamazo zambiri si zimene zikhale choncho basa amene akuyenera abweze ndalamazo mpaka chigamulo chinaperekedwa kuti iye uchatani abweze ndalama zija nawo nthawi imene inali 3 billion komano inayi ndalama yopsa kwambiri nthawi imene tukamba za 2010 sinayi ndalama yamasewera ma 20 kwachacha agwira ntchito sinayi ndalama yamasewera imene ndikuti chomwe chimene achichitike amene ayike ma interest kuti ndalamayo tsopano kufika panopa kuti ino 3 billion ya nthawi imeneyo ikukwanano ndalama zingati panopa ndakamenya masamu onse nkapeza kuti makafika ndithu 30 chakuti billion imene amene nabweze ndi ndalama imeneyoyo ichoke ku kampani mukuona ngati kampaniyo iyi mapo zambiri zipezekuti zarani zapangidwa affected ndipo zinayendera pamene aona kuti tinakumana ndi zokhoma kwambiri mulamuliro wapita uja funa kuti tinkatani tapeza kuti tatengedwa ku court tipeke zindalama zambiri business zo simayendanso ndi mmene zimayendera zinukaziwezozo komano chaka ichichi kulowa mulamuliro wa nyuwani tikuona kuti no business yambanonso pano kuyenda ndithu lapa ndizikuyenda bwino apa business kuyenda kanthawi kochepa kumaoneka kuti tambatu kuoneka ngati notamba kupeza ma returns tikamenya ma business ma profit akupezekapo zochitika nchani lamuliro kuti zinthu zikuyenda bwino mpaka wanabwera zonota tuthokoza mulungu fachona kuti tadusamo mulamuliro umene uja utatulukamo ndithu bwinobwino zafika panopa ngakhale munayi zovuta ende panopo zinthu zikuoneka kuti nozamba kuyenda ende chaka chino chinchofunika kuti tikize mulungu patsogolo makamaka pamene tikuyambano ndi kuti mapulani kuti no timenye mu chaka chimene cha 2026 ayi nkhani yake ndimeneyo tikakambe zotani zabwino kwambiri kuti kukhala pasi ndikumayika mulungu patsogolo mu zinthu zambiri timayenera tizipanga choncho komanso mapulani abwino ndi kulimbikira zimafunikira zimenezo chachiwiri tikakambe zotani tikakambe zonena kuti kukhala pasi ndikulingalira kuti no kuunikira osati kulingalira kuunikira zonena kuti no zinthu zikusintha zijani makamba even dzulo mmene mawulutsa nkhani ya chihana ndimati kundifunsa ineyo kuna kuti kodino mu miyezi itatu imeneyi mukuona kuti boma ilapanga bwanji ndimati bona nkuone zikuona kuti zinthu pang'ono ndi pang'ono zambokhazikika sizoti mavuto achitothetsedweratu komano pang'ono ndi pang'ono pali zambiri zoyenera kuchitika komabe zikuoneka ngati tambogwira nsewuno tsopano osati no kumalowa pasi koma khala ngati tambozimitsa kaenji tikazimitsa njii kena kuti ambe kuti tingambe kuzikweza mmwamba ndi zikuona kuti zili bwino kwambiri boma likuchita bwino kuti tsogolera pamenepa ndi zimene zisondera kubwera uyu kuzatsimikiza tsopano awo ndenda nda business omwe nawo kuona no mmene amayiona business jimene kuyendera kuti apa miyezi tinapanga motani kulowa pasi miyezi mwezu kulowa pasi mwezu zioneka ngati zamba kuyimano chimodzimodzi okay apa even ndi maprofit apa pang'ono maprofit aonjezereka zikuoneka kuti tikutani tikupita pasogolo mulamuliro utende zinthu zikuyenda mayona nde iwo anda amene angakhale ndi picture yabo fanda amene akupanga ndithudi ma business ene nda amene akuona movement ya ndrama ndi economy makamaka ma business mwaomo zomwe ndi kuti no kungotsimikiza zimene makamba zija ayi apapa ndi kuti zili bwino magaya amene muli mboma uthenga ndi umene wanthu akutha kuona kuti no pali kusintha ndi pofuna kuti mulimbikire kwambiri kuti no kusintha kuonekere osati kuzingoonekera anthu ama business okhaokha kuonekerenso amalawo omwe no ndakumudzi amalawo omwe ali mmakwalala omwe amagwira ntchito zoti no kutenga ntchitoyo kuyikapo ndi malipiro awo sizimabalanso lo ndi pang'ono pomwe kumavutikanso kuti mwina makasamayo mabanja awo anthu ngati amene aja zithanso kumaona zoti even moyo wathunso kuoneka kuti ukusintha osati miyoyo ya anthu olemera okhaokha ngati achina muli brothers wafa iwowa ngakhale pasuzika mu zaka zapitazi komabe iwo anda anthu ati anali ni ndrama sangamayambe zoti iwo amavutika mabusiness awo mwina amacrasha here and there koma magawa ndi mabilionaire mwaona ndi anthu amenenso ali kumudzaja anthu amene ali mmakwalala aonenso nawo kusintha endi pafereza pokhapo how I wish pamenepo munakathandizirapo pamenepo siru zoti mpanga kwa nziru zovutabe koma at the end of the day mavuto akuyenera akonzedwe mwa njira ina iliyonse fa tinakuyikani pamenepo kuti mukonze mavuto funa kukonza mavuto ngati amene adza fertilizer kudula kwambiri ndekuti wa subsidy uja sangafikire wina aliyese uyuyu kumutsitsa patapezeka njira zoti atsikirepo mtengo zinakathandizira anthu ambiri fa pa fertilizer kangopanga yonje mbambali tizagulaso chimanga kuchoka ku Zambia chaka chamawa tikapandolani kusamala
osati kunena kuti no mvula ndesi kugwa mwayiona mvula imene ikulikitimukira ikugwa bwino kwambiri kumata kuoneka zonena kuti kumwambako kwatseguka bwino madalitso apadada mvula ikugwa bwino kwambiri ende imene yayambira kumata inuyo mukuona kuti muli madalitso ena akeni kuyamba ndi mvula yabwino kwambiri komano mvula imeneyi sizoti ndi chokhacho chomwe chingapangitse kuti no mbewu zikachita bwino mafertilizer koma mafertilizer kulibe mafertilizer ndodula nde panakhala kuti panali kuwerengera pa zinthu zimenezo anyways muli maganizo ena lonse ayikene mu comment section koma mulemezanso maganizo anzathu akuti